hay un niño solo. En cada aula, en cada patio, en cada grupo. Un niño al que no miran, al que no llaman y al que nadie espera. Y lo peor, que todos lo sabemos. El bullying no empieza con un golpe. Empieza con una risa, con una burla, con un apodo que se repite hasta que duele. Empieza cuando los adultos dicen: es raro, es problemático, interrumpe, no se adapta, es que no quiere. Y entonces el niño se lo cree. Cree que el problema es él, cree que no vale, cree que no merece la pena estar donde está. Y ahí empieza la soledad. La soledad de los pasillos, de los recreos, de las clases donde se finge que no pasa nada. El sistema le pone una etiqueta y después lo deja solo. Solo con su miedo, solo con su etiqueta, solo con su silencio. Cada vez que un niño se queda solo, cada vez que un grupo se ríe de uno, cada vez que un adulto lo señala, estamos empujándolo un poquito más al borde. El bullying no es una frase, no es una travesura, es una herida que sangra todos los días. Y si no la curamos, mata. Así de simple, así de cruel, así de verdad. Y sí, a veces también somos los padres, porque no sabemos mirar, porque no tenemos tiempo, porque nos da miedo a escuchar lo que de verdad pasa. Pero yo sí escucho a mis hijos, porque necesitan poder hablar, decir la verdad, equivocarse sin miedo. Y sí, a veces somos duros con ellos, pero lo somos porque entendemos que ser duros ahora es ayudarles mañana. Porque ser padre o madre no es solo sobreproteger, es acompañar con verdad, y eso también salva vidas. Hoy puede ser el mío, pero mañana puede ser el tuyo. No lo olvides. Mi cuerpo tiene cicatrices, mi país también, y no pienso tapar ninguna. Mar Villanueva.